Hauzik miyam da sandok pirakliba Arambai Tengolna lelong nunggai de thomjelakle hairiba amadi Kakshing da Arambai Tengol ki matangda sandok piriba pausing asi Arambai Tengol ga hiram amatada mari leinade irang asida Arambai Tengol yaude khangde haribu wafam sing asi Arambai Tengol bu lana uhanna bu honarakpani haina Arambai Tengolna thadorakpa cherol amana khanghalakli Hauzik miyam da sandok pirakliba Arambai Tengolna lelong nunggai de thomjelakle hairiba amadi Kakshing da Arambai Tengol ki matangda sandok piriba pausing asi Arambai Tengol ga hiram amatada mari leinade irang asida Arambai Tengol yaude khangde haribu wafam sing asi Arambai Tengol bu lana uhanna bu honarakpani haina Arambai Tengolna thadorakpa cherol amana khanghalakli Hauzik miyam da sandok pirakliba Arambai Tengolna lelong nunggai de thomjelakle hairiba amadi Kakshing da Arambai Tengol ki matangda sandok piriba pausing asi Arambai Tengol ga hiram amatada mari leinade irang asida Arambai Tengol yaude khangde haribu wafam sing asi Arambai Tengol bu lana uhanna bu honarakpani haina Arambai Tengolna thadorakpa cherol amana khanghalakli